Siklaud tamu pu. O Ibpang mayupaya, kapamilatan ning pamaglasa nang Kristong Anak mu, iligtas mu kami king kamatayan a nami, ibat pa king palpikasalan nang Adan. Kapamilatan ning batas ning kalikasan, atyu kekami wangis ning keyang pangatau. Kapamilatan ning papagbanal nang upaya ning kekang grasya, saupan mu ke sanang misulud king wangis ning kekaming Ginu karin banua. Nung nu ya mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Ing mumunang dake, ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Lawan yu, talasuyu ku minawa ya, misaplala ya, mitampuk ya, at mipuk ya king mataluktuk. Nung makananung ding dakal mengablad la king panakit da kaya, pablasang tutu ya dispormadu lupa, angga king balamu e ne lupang tau, makanyan no mang mangatilihan kaya ring dakal a tau, at ding ari, e la makapabulad king arapan na. Uling akit da ing kapilan man e pa mipawag a karela. At tangalan da at asaksian ing metung a bage a e ra pa dimdam kapilan man. Ninung makapaniwala king kekaming dimdam? At ninung mekakit kaniti, antimong metung a pangalantad ning upaya ning Ginu? Kalupa ning metung a suli, tinubu ya king arapan na. Kalupa ning metung a yamut king gabun a menabla. Ala yang leguan, ala yang kamalan inyang ikit mi ya. Ala yang sintingan a makayaus pansin karing kekaming mata. Metung yang bage, waring kasaman a sasakwil da ring tau. Metung yang lalaking malugma at sane na king kasakitan. Metung yang lalaking kabud akit de ring tau, tatakpan do ring karelang lupa. Meumis ya, at itamu, linawe tayang taung alang kwenta. Makanyan man, kekatamu la ring kasakitan a pigdusan na. Kekatamu la ring lungkut a kirgahan na. Itamu naman, bala tamu metung yang taung miparusan. Bitbatan ne ning Dios king dakal a kasakitan. King kamatutuanan, Metandus ya pauli ra ding kapanyalangsangan tamu. Melunu ya pauli ra ding kekatamung kasalanan. Ing parusang digpa kaya, migdalang kapayapan kekatamu. King kapamilatan da ring lagte at sugat na, tinggap na, kinayap tamu. Itamu ngan, melili tamu kalupa da ring tupa. Ing balang metung, tinuntun ya king sarili nang dalan. At ing Ginu, pepakarga no kaya ring kasalanan tamu, itamu ngan. Pigmabagsikan de, pibatan nang mitmung kapakumbaban, e ne bitasang biklat ing asbuk na. Mengari king metung a korderong darala da king pipatayan. Mengari king tupang e bubulad king arapan da ring manurud king keyang lana. E ne bitasang biklat ing asbuk na. King sengilan at agpang king batas, dekapan de. Ninung bisang mamilatan para king keyang pisasabian? Wa, pilit deng kewani king labuad da ring mabie. Pauli da ring pamikasala na king kakung balen, timpalasan de layun pete. Dininan ding kutkutan na busal da ring mangarok, metung a pantiun kambe ning mabandi. Bista man ala yang depatan a marok, at alang merandam nanumang kapaglinlangan king keyang asbuk. Ing Ginu, ketula nang mabimbing ya at dumalan kasakitan. Ing pamidaun na king bie na, metung yang sakripisyung kapamayaran. Uli nita, akit no ring keyang palipi, lambayan ing bie na. At king kapamilatan na, matupad ing kaburian ning Ginu. Kalabas ning kaplas ning kaladua na, akit na ing sala ning bie at mipaldan ya. Ketang ya balu na, e masayang ing keyang kasakitan. King kapamilatan ning keyang kasakitan, ing kakung talasuyu, apabanalan no ring dakal. Ngening akuan no king sarili na ring karelang pamikasala. Uli nita, pagkamalan king metung a dake na, kambe ring dakal, at e mabilang-bilang ing tagapanan dake, king banding mesamsam a pirake-rakayan da ring mayupaya. Pauli ning pamidaun na king sarili nang bie, at pauli ning birian nang mibilang ya karing makasalanan. Kanitang kasalukuyan nang akuan ing kasalanan da ring dakal, at ala yang tuknang manalangin king mipatawaran la ring makasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibpa, karing gamat mu, panibala ku ing bie ku, Ibpa, karing gamat mu, panibala ku ing bie ku. Miras kaku ing kamarinayan. Ikabus mu ku uli ning kekang katuliran, karing gamat mu ipanibala ke ing bie ku. Ika ing migligtas kaku, Ginu, O Dios, tune ka tapat. Ding kakung kasalang, gewa ra kung metung a lilibakan. Ding kasiping kung bale, makanyan mu naman. Karing kakung kakaluguran, metung na ku man pitatakutan. Detang kaku manakit king dalan e ra balu, makananu ra kung lisyan. Mengari ku karing mete, king isip mekalis na, mengari kung kabalbal, ayuse ra. Dapot kekaku manalig, O Ginu, kaku sasabian, ika ing Dios ku, ing bie ku atyu karing gamat mu, iligtas mu ku karing kasalang ku at karing lulupig kanaku. tumiman ka kening kekang talasuyu. Uli na ning lugud mu, e ku kupas, iligtas mu ku, magpakatatag kayu ngan, at siknangan ing lub yu, ikayu ngan manalig king Ginu. Panibala ku, ibie ku, Ibpa, karing gamat mu. Panibala ku, ibie ku. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Inya sukat tamu pin kalawat matibe king kasalpantayanan a kekatamung papasyag. Uling kang Jesus a Anak ning Dios. Atin tamung metung a maulang matas a pari, a miraras angga king kabud arapan ning Dios. Ing kekatamung matas a paring yan, e ya metung a e biasang makisanmetung a panandam tungkul karing kekatamung kaynan. Bagkus, kaya atin tamung matas a paring dinalan tuksu king sablang paralan a kalupa ning daralanan tamu, dapot e ya mikasala. Uli nita, kambe ning matibe kapanaligan, sukat tamung lumapit king trono ning grasya. A nung nu tamu tanggap pakalulu at kamtan ing grasyang makasaup kekatamu king pinandit a kailangan tamu ing saup. King kekaba ning bie na keti sulip, i Jesus midaun yang panalangin at panigapu. Ngana nang kaklis masikan, ngana nang tahimik manangis king arapan nitang makikayupayan. Makapagligtas kaya king kamatayan. Pauli ning pakumbaba ya at mapamintu. Mapapakiramdam ing keyang panalangin, bista man ya ing Anak ning Dios. Mebiasa yang memintu king kapamilatan ning kasakitan a keyang delanan. Makanyan yang meging ganap at meging panibatan ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu kaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. angga king kamatayan, angga man king kamatayan, kamatayan king krus. Ita ing Dios Ama, pepakit na anti ning lagyu a migit karing sablang lagyu. Itamu ngan pu. Gaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing pamaylasa ning Ginu tang Jesucristo agpang kang San Juan. I Jesus kambe ring keyang alagad, at delakitan de ing lambak ning Cedron. Karin atin metung a hardin, at ya ampon ding keyang alagad, linub la karin. Ngeni, i Judas a manganyaya kaya, balu ne naman ing lugal a ita. Uling maralas i Jesus at ding alagad na mititipun la karin. Inya i Judas, tigi ne ing metung a tapuk a sundalus, at ding bante a tinggap na karing pamuntuk a pari at karing Pariseo. Minta la karin, magdalang sulu at sulugi ampon sandata. I Jesus, anti ning balu na ing sablang bage mangapalyari kaya, selubungan na la at ngana karela, Ninung panintunan yu? Mekibat la, I Jesus ning Nazaret. I Jesus ngana karela, Aku ya. Ngeni i Judas, a manganyaya kaya, atiu karin kayabe ra. Inyang asabi nang Jesus karela, Aku ya, mengapaurung la, at mengaragsa la king gabun. Inya nganang pasibayung kinutang karela, Ninung panintunan yu? Ngara kaya, I Jesus ning Nazaret. Mekibat ya i Jesus, Sinabi ku na kekayu king aku ya. Nung aku pin ing panintunan yu, pabustan yu king lakad da reni. Iti mepalyari ban akua nang matupad nitang amanung sinabi na, Kareting binie mu kaku, ala kung binating metung man. I Simon Pedro kanita, anti ning atin yang espada, begut ne at tebak ne ing alipan ning matas a pari, at apingas ne balugbug a wanan. Ngeni ing lagyu ning alipan Malco. Ngana pin Jesus kang Pedro, Isubli me ing espada king kaluban na. E ke wari inuman ing kalis a ipainum nang Ibpa ku kanaku? Ing tapuk ding sundalus at ing tribuno at ding bante Judio, dekap de i Jesus at ginapus de. Dela reng mumuna kang Anas, ing katuangan nang lalaking Caifas, ing matas a pari kanitang banuang ita. Ngeni i Caifas, ya itang minusuk karing Judio king karampatan king ing metung a katau, mate ya alang-alang king balen. I Simon Pedro tikyan ne i Jesus, at anti mu rin ing metung pang alagad. Ing alagad a ita, kakilala ne ning matas a pari. Inya kayabe neng linub Jesus king patio ning palasyo ning matas a pari. Dapot i Pedro, Melakwan ya lual king lele ning pasbul. Inya itang alagad a kakilala ning matas a palu. Migbalik ya at mekisabi ya king babaing bante pasbul. Atiu king linub i Pedro. Ing babaing bante king pasbul ngana kang Pedro, E ka metung mu naman karing alagad ning taung iti? Mekibat ya, Ali ku. Ngeni, ding alipan at ding bante, pepatau lang dapuk at karin la magsanap, uling marine la ing panaun. At i Pedro, atyu ya naman karin, kayabe reng magsanap. Ing matas a palu, pengutnan ne kanita i Jesus tungkul karing alagad na at tungkul king tuturu na. At i Jesus mekibat ya kaya. Aku king piyarapan migsalita ku karing tau. Maralas itang tinuru ku karing sinagogas at king templo, nung nu la mititipun ding sablang Judio. King makasalikut, e ku minyabing nanuman. Bakit kukutnan mu ku? Kutnanan mu retang mekaramdam king tuturu ku. Deti, balu ra, sinabi ku. Inyang asabi nang Jesus iti, ing metung karetang guardiang makatalakad lele na, timpalin ne at nganang sinabi, Makanyan kang makibat king matas a pare? Mekibat ya i Jesus kaya, Nung manyabi kung marok, patunayan mu ing dewa ka na. Dapot nung makatud, bakit timpalin mu ku? I Anas, pepayatag neng makagapus kanita i Jesus kang Caifas a matas a pari. I Simon Pedro atyu karin makatalakad at magsanap. Atin kinutang kaya, Ika, metung ka naman karing alagad na? Ya pepayatag na at ngana, Ali ku. Ing metung karing alipan ning matas a pari at kamag-anak na nitang piningas na balubung Pedro, ngana namang sinalabat, E ra ka wari ikit kayabe no king hardin? Pasibayu, i Pedro pepayatag na iti, at kanita mu rin tinulaw ya ing manuk ibat king bale nang Caifas. Inatad da ne man i Jesus king pretorio, abak a maranun kanita. Detang inatad kaya, e la linub king pretorio. Pota pitung misan la at e la makapangan king Paskua. Inya liwala no pin Pilato at ngana karela, Nanung dadalan yu laban king taung ini? Mekibat la kaya, ngara, Nung e ya taung marok yan, e mi ne sa dela keka. I Pilato sinabi na pin karela, Kuanan yeng dili yu at atulan ye agpang king kekong batas. Ding Judio kanita ngara kaya, E makapaintulut kekami ing papate mi ya ing ninuman. Mepalyari iti ban matupad itang amanung pisyag nang Jesus tungkul king uri ning kamatayan a ikamate na. I Pilato, uli nita, pepasibayu yang linub king pretorio at pepayaus ne i Jesus at kitang na kaya. Ika pin ing ari da ring Judio? Mekibat ya i Jesus, Sasabian mu iti king kekang sarili, o sinabi ring aliwa keka ing gil kanaku? Mekibat ya i Pilato, Inta Judio ko? Ding kekang sariling kabalen at ding pamuntuk a pari, dela ra ka kanaku. Nanu wari ing depatan mu? I Jesus ngana, Ing kayarian ku e king yatung iti. Nung ing kayarian ku king yatu yang iti, ring talasuyu ku pengingwa ra ku sa, ban e ku manabu karing gamat da ring Judio. Dapot ngeni, ing kayarian ku e ya pin keti. I Pilato kanita sinabi na, E kasi ari ka pin? Mekibat ya i Jesus, Ika na ing sasabi king aku ari ku. Aku para kanyan mibait ku, at para kanyan inya dinatang ku keti king yatu, ban munye patutu king katutuan. Ing balang metung a atyu king panig ning katutuan, pakiramdaman na ku. I Pilato ngana kaya, Nanu ta ing katutuan? At inyang asabi na iti, linwa la nong pepasibayu ring Judio, at ngana karela, Ala kung ikit a pamikasala kaya. Dapot, atin kayung kaugalian a ibulus ke ing metung a presu king aldo ning Paskua. Buri yu ngeni ing ibulus ke ing ari da ring Judio? Kanita ila ngan kinulyo lang masikan, ngara, Aliwa ing taung iti, nune i Barabas! Ngeni i Barabas, metung yang tulisan. Kanita i Pilato, pepalako ne karin i Jesus at pepabatbat ne. Ding sundalus, miliko lang metung a koronang suksuk, pinutung de king buntuk na, at pepasuluran deng barung makaba a kule morado. Pesilapit la kaya at ngara, Bapu, ari ra ring Judio! At penampaling de. I Pilato, pepasibayu yang linwal at sinabi na karing Judio, Lawan yu, ilwal ke kekayu, bayung abalu king aku e ku manakit nanumang pamikasala kaya. Inyang linwal ya i Jesus, mamutung koronang suksuk, at makasulud barung makaba a kule morado, nganang minyabing Pilato karela, Oyni, lawen ye ining tau. Panakit da kaya ring pamuntuk a pari at ding guardia, ngarang kinulyo, Ipaku ya king krus! Ipaku ya king krus! Nganang Pilato karela, Kuanan yeng dili yu at ipaku ye king krus. Uling aku, nanumang pamikasala, ala kung akit kaya. At pekibatan de ring Judio, Ikami, atin keng metung a batas. Agpang king batas a ita, sukat yang mate, uling babansag nang ya ing Anak ning Dios. Ngeni, panamdam nang Pilato kaniti, lalu yang miyatdanan kapikakunuan. Linub yang miyuman king pretorio at ngana kang Jesus, Nukarin ka makabalen? Dapot i Jesus ala yang pekibat. I Pilato ngana kaya, E ka magsalita kanaku? E mu balung atin kung upayang ipabulus da ka, at atin kung upayang ipapaku ra ka king krus? Mekibat ya i Jesus, Tutu pin, atin kang upaya kanaku, pauli na mu ning mebie keka iti ibat king babo. King uli na niti, itang menganyaya kanaku keka, atin yang lalung maragul a pakibatan. Ketang dimdam nang ita, i Pilato pigpilitan neng ibulus ne i Jesus, dapot ding Judio kinulyo ra, ngara, Nung ipabulus me ing taung yan, e na ka kakaluguran ning Cesar. Uling ninuman mibabansag king sarili na king ari ya, manyabi yang laban king Cesar. I Pilato panamdam na kareting amanu, pepadala ne king lual i Jesus at likluk ne king luklukan ning piyukuman, king tarima a ausan dang Litostrotos, dapot king Hebreo ngana wari Gabata. Ngeni, aldo na kanita ning pamagsadya para king fiesta ning Paskua. Banda na king 6 a oras, at ngana karing Judio, Oyni, lawen ye ing ari yu. Dapot kilyo ra, Iligpit me! Iligpit me! Ipapaku me king krus! Nganang Pilato karela, Ipapaku ke king krus ing kekong ari? Mekibat la ring pamuntuk a pari, Ala keng ari nung ne mu i Cesar. Kanita na ne binie karela i Jesus, bareng ipaku king krus. Kinua re i Jesus at tikiran ne. Pupusanan ne ing krus na. Linwal ya at papunta ne king metung a lugal a ausan dang Kalbario, a king amanung Hebreo, ngana wari Golgota. Karin de pin pinaku king krus at kagnan na ring adua pa katau. Mingatba la kaya, at i Jesus makalibutad ya. I Pilato ginawa yang metung a rotulo at pepabili ne babo na ning krus, at karin makasulat, "I Jesus ning Nazaret, ing ari da ring Judio." Dakal la karing Judio ding mekabasa kaniti, uling ing lugal a kepakuan nang Jesus malapit ya king siudad, at ing rotulo makasulat ya king Hebreo, king Latin, at king Griego. Ding pamuntuk a pari ding Judio, uli nita, ngara kang Pilato, "E mu susulat ing ari da ring Judio, nune sasabian ing taung iti king ari re kanu ring Judio." Mekibat ya i Pilato, "Ing sinulat ku, sinulat ku." Ding sundalus pin kanita, kaybat deng pinaku king krus, kinua ra ing imala na, at gewa rang apat a tumpuk. Tungga-tunggalan lang dake ring apat a sundalus, dapot itang tunika na ala yang uri ya, nune une yang inabal manibat babo angga lalam. Inya ngarang misabi-sabi, "E taya gigisyan, nune pipaningalman taya, ba tang akit nung kaninu ya miyabie." Ban matupad itang kasulatan a sasabing, "Pirake-rakayan da ing imalan ku, at ing gani ku pipaningamalman da." Ita pin ing depatan da ring sundalus, king lele ning krus, atilu pakatalakad di ima na, at ing kapatad nang babaing ima na, i Mariang asawa nang Cleofas, ampon i Mariang tubu Magdala. Inyang Jesus, ikit ne i ima na, at ing alagad a pakamala na, makatalakad la karin, ngana kang ima na, "Babaye, oyan ing anak mu." At king keyang alagad ngana, "Oyan ing ima mu." Manibat king oras a ita, inampun ne ning alagad king pibale-bale na. Kaybat na niti, i Jesus, ngening balu na king ding sablang bage, meganap na la, ban ganap matupad ing kasulatan, ngana, "Mau ku." Ngeni, atin metung a tabung mipnung alak a maslam karin. Sinoso re kaniti ing metung a esponghang inasta king kapirasung dutung a hisopo, tinutuk de king asbuk na. Inyang Jesus asimsim na iting alak a maslam, ngana, "Metupad na." At diku ne ing buntuk na, dinau ne ing keyang espiritu. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. Ding Judio pin, uling aldo ning pamagsadya king fiesta, at ban ding bangke e la manatili karing krus king Sabat, anti ning aldo ning Sabat a ita, metung yang masusing aldo. Inawad da kang Pilato ing pamalbalan do puad ban alako ra no karin ding bangke. Ding sundalus minta la pin at pemalbal do puad, itang mumuna at itang kaduang mipaku kagna na. Dapot inyang miras la kang Jesus, at ikit da king mete ne, e ra ne bilbal a puad. Dapot ing metung karing sundalus, inulus ne katalandikingan king metung a tandus, at kanita mu rin linwal ing daya at danum. Ing menakit kaniti, babie yang patutu, at ing patutu na katutuan, at ya, balu na king manyabi yang katutuan, ban ikayu man salpantaya kayu. Uling deting bage mengarapat la, ban ing kasulatan matupad ya. Ni metung man karing butul na alang mapakli. At pasibayu ngana ning kasulatan, tangalan de itang tindus da. Kaybat na nita, i Jose a tubu Arimatea, metung a alagad nang Kristo, agyang makalihim mu, uli ning takut na karing Judio, inawad na kang Pilato king idayunan ne ing bangke nang Jesus, at i Pilato pepaintulut na. Minta ya pin i Jose at kinua ne ing bangke nang Jesus. Dinatang ya naman i Nicodemo, a kanitang minuna, minta ya kaya misan a bengi. Magdala yang pisamut a mira at aksibal, a titimbang anggang 100 a libra. Kinua re pin ing katawan nang Jesus, at binidbiran de king telang lienzo, kambe ning mira at aksibal, agpang king piugalian dang pamangutkut ding Judio. Ngeni, ketang lugal a nung nu ya mipaku king krus, ating hardin, at king hardin a ita, ating bayung kutkutan, a nung nu ala pang mikutkut ninuman. Pauli ning aldo ra ring pamagsadya king fiesta ring Judio, at uling malapit ya king kutkutan, karin de binili i Jesus. Ing inspirasyun na pu niting homilya, metung ya kareng Good Friday reflections na ning kasalukuyan a Arsobispo ning Cebu, i Archbishop Abet Uy. King mumunang pamamasang dimdam tamu, meyangu king libru ning propeta Isaias. Kasanting dang pakiramdaman ding amanung inapse ning Dios king kapamilatan na ning propeta tungkul king magkakasakit o magdusang talasuyu o ing ausan dang the suffering servant. Ngana, magtagumpe ya ing talasuyu ku king keyang obra, mirangal yang alang kalupa. Magwagi ya kanu ing talasuyu ning Dios, at kilalanan de ring sablang tau. Palakpakan de, saluduan de, pagbiliban de. Mangapamulala la ding keraklan kaya. Bilib na bilib la kaya. Dapot ngana pang tinuglong, mebigla la ring dakal kanitang ikit de, uling ing lupa na medisporma ya. Alus e na itsurang tau, marangal ya, dapot makatakut ya itsura. Uling mesira ya ing lupa na. Migtagumpe ya, dapot lupa yang mebigu at menasakit masolu. Paghanga at pagkadismaya ang mararamdaman mo kung makikita mo ang mukha niya. Ing kutang makananung milyari iti, makananung meging posible iti. Tatangalan de dapot makalunus ya itsura. Sugatan ya lupa at alus e ne lupang tau. Kaluguran kung kapatad, milyari iti kang Jesus ning Nazaret. Meganap iti king Anak ning Dios a meging taung kalupa tamu. Babo ning krus, akakit me ing metung a taung sugatan. Medisporma lupa, ing sikwil da't pesakitan ding kayang sariling kabalen. Anggana ketang petere, pinaku de king metung a krus. Ining makarine kamatayan babo ning metung a krus, yang meging dalan ning kaligtasan. Iting dela na nang Jesus, atin yang malalam a tuturu kekatamu tungkul king bie. Muna, ing Dios, kapilan man e na katamu ilisya king masakit at mabayat. Ing Dios, e na ilako king bie tamu ing mialiwang mangabayat a pagsubuk. Uling deti, katutuan no ning bie, sangkap no ning bie keti king yatu, dake no ning bie ding mialiwang kasakitan at mangabayat a pagsubuk. Dapot, king kapamilatan ning kamatayan na at kasakitan nang Jesus king krus, babayu na't palalaman ing kabaldugan ding kekatamung kasakitan, pati na ing kamatayan. Atin tanang mas malalam a panlalawe king kasakitan at kamatayan, pauli na ning kamatayan nang Jesus. King kapamilatan ning kasakitan at kamatayan nang Jesus, mas melalam at mas melualas ing panintindi tamu king kasakitan at kamatayan. Ninu wari ing e magkakasakit king bie? Itamu ngan, atin tamung kanya-kanyang krus a pupusanan, atin tamung kanya-kanyang beyatan a bibekut. Ale, e masakit ing anggyang magugulu karin king Middle East. Atin tamu pa muring kabalen. Pipilinan da pa mu rin ing magbalik karin, o kaya manatili karin. Uling manintunan la't mangabiayan. Buwis buhay ngara pin, alang-alang karing pamilyang mamasa at manalig karela. Itaya da ing bie da, uling ating pamilyang manalig karela. E masakit ing dadalanan ning metung a jeepney driver king panaun a ini. Patingapun mamasada. At kulang pang kanan ning kayang pamilya ing panakitan na, uling masyadung mal ing diesel. E masakit ing dadalanan ning metung a estudyante, ba ya mu rugung mipasar, mangapuyat-puyat ya, patung-patung a pressure, tension, ampon stress ing panandaman na. At kadalasan, kikimkiman na king lub na iting kasakitan a panandaman na. E mabayat ing dadalanan na ning metung a taung makipagkal karing mialiwang klaseng mental health issues. Anxiety, depression, matinding lungkut, pamagdili-dili, alang makiramdam, alang mimintindi at susuporta. Mekad ding aliwa, sinawa na lang makiramdam at mimintindi king paulit-ulit nang kuwentu. Inya isipan na, uling e nang dili, at ala nang makirame kaya, mayap ing magpakamate ne mu. Nung lawan tamu, masakit, mabayat, magulu at makatakut ing mialiwang dadalanan at dadalan tamung pagsubuk king bie. Ing kutang, Nanung mayap a balita a apulut tamu king aldo ning Biernes Santo? Nung nukarin papansinan tala deting mialiwang kasakitan? Muna, paganaka na kekatamu niting aldo, agyang king kasakitan at kamatayan, kikimut ya pa murin, manigobra ya pa murin ing Apung Ginu. Kayabe taya at karame taya ing Dios karing mangasakit at mangabayat tamung pagdalanan king bie. E porke magkasakit tamu at mibabayatnan, buri nang sabian, ala na yu ing Dios. E na buring sabian, likwanan na katamu, gilutan, betingan at pepaburen. Kapamilatan nang Jesus, kayabe tayang sasaingsing at mangutang, "Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ko?" Idaun tamu naman king Apung Ginu ing sakit, ing kaplas, at pait a panandaman tamu. At kambe nang Jesus a mamamate king krus, sabian tamu naman, "Ibpa, karing gamat mu, ipanibala ku ing bie ku." Uling potang daraun tamu king Dios ing nanumang kasakitan tamu, e mu maging mayan ing mabayat, nune maging mu namang makabaldugan ing e tamu aintindian. Ing kekatamung kapagalan, maging lugud yang makasadyang magsakripisyu. Ing pamagpumilit mung maging tapat king obra mu, maging mabie yang patutu king ulaga na ning malinis a pamanintunan, marangal at disenteng pamangabiayan. Ing pamamatawad mu king asawang migtaksil, kakaluguran a minyira keka, kapanalig a ginulut keka, paganaka na ing kapatawaran a pagkalub ning Dios. Katataulian, akit taya naman sana i Kristo karing kapatad tamung magkakasakit. Akit taya naman sana i Kristo karing taung kasalukuyan a makapaku king krus kalupa na. Akit taya naman sana i Kristo karing biktima na ning gera at karahasan, karing kapatad tamung daranup, karing makipagkal karing mialiwang klasing addictions, karing malungkut at magdili-dili. Akilala taya naman sana ing mabie nang lupang Jesus karela. At potang sasaupan tala deting kapatad a magkakasakit, pakiramdaman, dadamayan, dirinan panaun, atatagkil taya karela ing mabie Ginu. Kaluguran kung kapatad, ing Ginu kapamilatan ning propeta Isaias, tuturu na kekatamu, ing akakit tamung sugatan, matsura, medisporma, larawan ne ning tune lulugud, at ing lugud na alang kapagalan, alang angga. Kaluguran kung kapatad, e tala sasayangan o gagawang alang kuwenta ding kekatamung mialiwang kasakitan. Pakisanmetung tala, itaid tala king kasakitan at kamatayan nang Kristo. Uling kapamilatan nang Kristo, ding kekatamung sugat, maging sibul na la ning grasya. Ding kekatamung sugat, maging panibatan na la ning bayu at mibayung pangatau. Ding masusing panalangin. Para king banal a kapulungan. Manalangin tamu, kaluguran kung kapatad, para king banal a kapulungan ning Dios king mabilug a yatu. Mananu na sanang ing Dios a Ibpang mayupayang tutu, ingatan na katamu at pisanmetungan, ba tayang asamban king kapayapan at karatunan. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O mayupayang tutu at alang anggang Dios, papakit mu ing kekang ligaya karing sablang bansa, kapamilatan nang Kristong Anak mu. Antabayanan mu ing obra ning kekang banal a Iglesia, saupan meng manyadsad manatili king kasalpantayanan, pakilala king lagyu mu at magdala king kaligtasan karing tau numan karin. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para king banal a Papa. Manalangin tamu para king banal a Papa, i Leo ka-14. Mananu na sanang ing Ginung Dios a memili kaya, pagkaluban neng mayap a kabulasan at sikanan manibala king keyang banal a kapulungan. Siklaud tamu pu. Talakad tamu. O mayupayang tutu at alang anggang Dios, ingatan mu ing sabla-sabla king kapamilatan ning kekang amanu, at panibalan mu ring sablang bininyagan. King lugud mu, antabayanan me ing Santo Papang pinili mu para kekami. Lalam ning keyang pamamuntukan, palalaman mu't pasulungan ing kekaming kasalpantayanan, at gawan mu keng lalung maging mangayap at tapat a bininyagan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing sablang galame ning banal a kapulungan. Manalangin tamu para karing sablang taung tapat king Dios. Para king kekatamung obispo, i Florentino G. Lavarias, ding sablang obispo, pari at diakono. Para karing sablang makatagulaling king kasuyuan king Dios, king banal a kapulungan. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O mayupayang tutu at alang anggang Dios, ing kekang Espiritu ingatan at antabayanan ing kekang Santa Iglesia. Pakiramdaman mu la ring kekaming panalangin, at saupan me ing metung at metung kekami king keyang sariling bokasyun, ba nang lalung agampanan ing kekang obra, at daptan iti king mitmung katapatan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing sablang magsadyang pabinyag. Manalangin tamu para karing sablang magsadyang pabinyag. Mananu na sanang ing Dios, king keyang pakalulu, gawan nong biasang matba king keyang lugud, at patawaran ing karelang kasalanan, king kapamilatan ning danum ning bayung pangabait, at pagkalaman bie kang Jesucristong Ginu tamu. Siklaud tamu pu. Talakad tamu. O mayupayang tutu at alang anggang Dios, alang patana at panuanan me ing kekang Santa Iglesia karing bayung anib. Pasulungan mu ing kasalpantayanan da't pamanalastas detang sablang magsadyang pabinyag. Ibie mu karela ing bayung pangabait king mabie nang danum ning binyag, at gawan mung galame ning pamilyang kekang pinili. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king pamisanmetung ding sablang Kristiano. Manalangin tamu para karing kekatamung kapatad a sasalpantaya mu naman kang Kristo. Mananu na sanang ing Ginung Dios, tipunan na la at pamisanan king metung mung kapulungan ding sablang tapat magdulap king katutuan. Siklaud tamu. Talakad tamu. O mayupayang tutu at alang anggang Dios, papanatilian mung miyabe-yabe ring kekang pisanmetung. Mitmung ganaka mung balikdan ding sablang tutuki kang Jesucristong kekang Anak. Makatagulaling la ngan keka, kapamilatan ning para-para ming pangabinyag. Gawan mu keng metung king kaganapan ning kasalpantayanan, at papanatilian mu keng metung king lugud pamikakapatad. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing Judio. Manalangin tamu para karing Judio, ban ing Dios at Ginu tamu, aslagan no ring pusu ra. Kanita, akilala re i Jesucristo, ing talapangabus ding sablang tau. Siklaud tamu. Talakad tamu. O mayupayang tutu at alang anggang Dios, kanitang minuna, pengaku mu ing kaligtasan kang Abraham ampon karing palipi na. Pakiramdaman me sa ing kekang Santa Iglesia, a manalangin king ing balayan a minuna mung gewang sariling keka, miras ya king kaganapan ning karelang pangayatbus. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing e sasalpantaya kang Kristo. Manalangin tamu para karing e sasalpantaya kang Kristo. Mananu na sang ing sala ning Banal Espiritu, pakilala ne karela ing dalan ning kaligtasan. Siklaud tamu. Talakad tamu. O mayupayang tutu at alang anggang Dios, ipagkalub mu karing e kikilala kang Kristo, ing atuklasan da sa ing katutuan, kabang lalakad la arapan mu, kambe ring tapat dang pusu. Saupan mu keng sumulung king lugud para king metung at metung, ban lalung makatalastas king kaganapan ning misteryo ning kekang kadiosan, at maging lalung matampang talapatutu king kekang lugud arapan ding tau. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing e sasalpantaya king Dios. Manalangin tamu para karing sablang e sasalpantaya king Dios. Mananu na sang apamatulan de ing karelang miglalang at mengabus king kapamilatan ning wagas dang pilubluban at pamibiebie. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O mayupayang tutu at alang anggang Dios, lelangan meng ketawan, ban pagnasan na kang akit ning balang metung, at akamtan ing kapayapan, potang atuklasan na ka. Ipagkalub mu ing lipat ding makasirang bage-bage a maging sagabal arapan ding tau. Akilala de ngan sana karing bie da ding Kristianu ring tanda ning kekang lugud at pakalulu, at matula lang tanggap keka bilang ing bukud mung tune Dios at Ibpa mi ngan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing sablang manungkulan king balen at bansa. Manalangin tamu para karing sablang susuyu kekatamu king balen at bansa. Ingatan no sana ning Dios ding karelang pusu at kaisipan, ban ding sablang karelang susuyuan, mibie-bie la king tune kapayapan at katimawan. Siklaud tamu pu. Talakad tamu. O mayupayang tutu at alang anggang Dios, balu mu ing kapagnasan ning pusu na ning balang tau, at pamingwa mu ing karelang katuliran. King kekang kayupayan, ingatan mu la ring tatalan upaya king sablang kabilian, ban ding taung karelang sasakupan, magtamasa la king malayang pamanyalpantaya, kapanatagan, kapayapan at tune kaunlaran. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king kailangan da ring sablang tau. Manalangin tamu, pakamalan kung kapatad, para king kailangan da ring sablang tau. Mananu na sang ing Dios a Ibpang mayupayang tutu, pakayapan no ding salunan, ilisya no king sablang panganib ding maglakbe. Itimawa no ding sablang mayayalipus da katuliran. Pagkalaman nong kaligtasan ding maghingalu, at itabi no king yatu ing kapanganyayan, danup at sakit. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O mayupayang tutu at alang anggang Dios, pasiknangan mu la ring mapagal na, at dirinan bayung tetagan ding miminalub. Pakiramdaman mu ing panalangin ding sablang mamaus keka, atyu king kaligaligan. Ban akamdan da ing tula ning pamananggap king kekang saup, king oras ning karelang pamangailangan. Iti ngan aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king kapayapan king meto yatu. Manalangin tamu para king kapayapan king meto yatu. Lalung-lalu na karing lugal a gagabakan ning pamipate-pate. Ban ing Dios, king kayang pakalulu, itabi na ing katampalasan, linisan na la ring pusu king kasakiman, at pamanabusu king kayupayan, at makapibalik ing pamisanmetung, at pamikasundu ring bansa. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O Dios, Ibpa ming mapamakalulu at masikanan, a durunut karing gera at mibabagsak karing mangatas a lub. Pamatampan mung ilako agad-agad ing bulasuk at pamanyakit busal mi, at pulisan ding sablang lua, ban ikami ngan, tune kami ngang karapat-dapat mayaus anak mu. Uling abe-abe kaming kikimut at magobra para king tune at manatiling kapayapan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing kaduang dake, ing pamamuge king banal a krus. Iti ya ing dutung ning krus, nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Tara, samban taya ing Ginu, a king kapamilatan na mikabie ya ing yatu. Suklat tamu pu. Siklaud tamu pu. Iti ya ing dutung ning krus, nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Tara, samban taya ing Ginu, a king kapamilatan na mikabie ya ing yatu. Talakad tamu pu. Iti ya ing dutung ning krus, nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Tara, samban taya ing Ginu, a king kapamilatan na mikabie ya ing yatu. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. Ngeni pu maganap ing pamamuge king krus. Deng pung ibie tamung donasyun kaniting aldo ning Biernes Santo, magamit la bilang maintenance king Holy Land. Muli la pu king Tierra Santa ding kekatamung donasyun a ibie ngening Biernes Santo. Dakal pung salamat. Kapatad, miras tana ngeni king tutuk ning pamigunam ing pamailasa at kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo, atyu ya busal tamu bilang magdusang alipan ning Dios, mipanganyaya, pituya-tuya ra, tikusan da, pepasakitan at binitin deng pete antimong metung a kriminal king krus. Atyu tamu lalam ning krus kambe nang Maria, Juan, at ding mapilan mung tapat a talatuki. E ta pagmulalan, e ta pagmalunan ing pangasambut, nune para kekatamung sasalpantaya, iti matibe waga ning pamagwagi nang Kristo laban king kasalanan at kamatayan, king krus, ya ing tagumpe. Iti ya naman ing masalang waga ning lugud na ning Dios kekatamu. Ala nang migit pang lugud kesa king idaun ne ning metung a tau ing bie na para karing kayang kakaluguran. Inya ngeni, siklaud tamu at king mapilan a penandit ning katahimikan, pugayan tayang agnan-agnan i Jesus a mipaku king dutung ning krus. Lukluk ko pu. Talakad ko pu. Abe-abe tamu ngening maus king Ibpa tamung atsu banua, kabang nga tamung magkanta. Ibpa mi atsu banua, Ikabus mu kami king sablang marok, O Ginu, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming miligtas king pamanalipan ning kasalanan at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, Anak ning Dios a mabie, king kaburian ning Ibpa at kasaupan ning Banal a Espiritu, binyayan me ing yatu king kamatayan mu, king uli ning kabanal-banalan a katawan mu at daya, ikabus mu ku king sablang kasalanan at dewakan ku, manga e mu paintulut ing mikawani ku keka kapilan man. Siklaud tamu pu. Kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Kayari na pu ning kekatamung kapagmasusyan, magsadya tana para king limbu na ning pangakutkut ning bangke ning Ginu. At bukas pu, alas 7 ne pu ning bengi, 7 o'clock ne pu ning bengi, ing kekatamung Easter Vigil, magdala tamu pung kandila. At karing anggang kamareru ampong kamarera, at karing sablang mepagal king pamagsadya king kekatamung liturhiya ning Biyernes Santo at king kekatamu pung prosesyun, dakal pung dakal a salamat. O mayupayang tutu at alang anggang Dios, pigkaluban mu kaming panibayung bie, king kapamilatan ning matagumpe nang kamatayan at pangasubling mebie Kristo. Parati mi sanang atalus ing pamakirake mi kaniting banal a misteryo, layun parating apatunayan iti king pamibie-bie mi anting tune at tapat a bininyagan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. O Ginu, ngening pagmasusyan mi ya ing pamigaganaka king kamatayan na ning Anak mu, tipasang labis-labis ing bendisyun mu kekami. Miyatdanan keng kapanayan king keyang pangasubling mebie, pamatulan meng parati ing kekang kapulungan, at patawaran mu ing kasalanan mi. Layun pasiknangan mu sang lalu ing kasalpantayanan mi, at bitasan mu ing alang anggang pangakabus mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen.